Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, aduh. Ada nubuan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oké, boleh. Né si Unyil apa sapa jarwané teka? Adi ulian manuk rawa, si Unyil teka. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil? Nggih. Main aja loh. Oh. Nggih. Jeg ada kang anu kéné, kang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sih. Apa? Broiler. Yén ada anu kéné. Wah. Masa sing gelahé orang broiler? Ora ya? Oh, né sing broiler. Hah? Kenapa? Amburudu. Kada bohong majemuk. Apa tuh? Moglong buin lemu. Iya, Pak. Iya, ini lén. Apa? Kada bohong metektek nih. Apa tuh? Bangkéléng, kebobong. Sing nawang. Itu yang sedang terkenal di viral di medsos. Ih, besok Ida dané sareng sami, lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Indonesia lagi. Iya. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, ini. Aku ini cara gula. Cara gula. Dorong ya, Bang. Hibur, Bang. Bang senyumnya, Bang. Ampunan, wé ratu, cara jet siap yang mau meju gitu. Duh. Aman, ini juga. Nah, nah, ya, ya. Ini kermaluan jit nih. Ini lagu yang baru. Nang enak, Mama. Hibur nih, kalau hibur. Hibur, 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 hibur. Oh. Sing well deh, terus hibur nih. Agak sing jang lah panak. Jadi? Tuni kesabaran mesti. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Ya, jang lah kurenan gini sih, banyakan jumah sih. Reaksi nasi. Sing? Men? Udah mulai bahas, lu. Beli nasi, Win, beli nasi. Lanjutan nasi. Kurenan cai gedénan gini. Panik gitu men pasang yo nih. Deh, ané di Malun ini cenik nih. Ya kurenan cai 5 kilo, batné anéh sama. 5 kilo. Nika yang anu, yang ratang yang buat 5 kilo gedéané. Dia nak kéto urusan, bisa gue ngelani. Oh, gitu? Oh, iya. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Reraman ati ada ngelah madu sugih. Sing tarima madu tiwas cara beli. Tong suba ni jani adi magadi. Tepang suba déwék beli manyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu mama tingkat. Pancoran mengatakan batu. Apa mang masih treses-tresesan. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Kondén karuan adi lakar nemu bagia. Jaman suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah. Pada monggo balaman adi bala kudus. Beli nu nyidang ngalih. Capak kedah dulungin, capak kedah dulungin, capak kedah. Woi. Sepan, sepan. Aku wis pedeng kedukin ko. Udah nulungin tuh. Nulungin kin. Ora re. Ora re, ora re, ora re, ora re. Sentong cekok ember, sentong cekok ember. Kemudian tuh. Aduh, kalau lu. Lung, lung, jangan sakit. Duh. Bagong Putra, mangkin yadi sampun ketemu puniki, Du. Duh. Nanging wasin. Oh, arin gelahé cegek. Potongan lah. Nggih. Nggih. Ini sesai aja tajam. Pasti menang. Ganti. Potongan hari itu. Oh. Wih, nggih. Acekel gunung dream. Ganti pakaian itu. Oh. Wajo you can see. Yang mini-mini pang onyangan bobotohe. Nah, itu ada udah pasti menang. Adi, adi sayang ya Déwa. Beli teka mai sing ada lén, mula lakar ngajak Déwa kemu ka bencingan matajeng. Sawiréh di bencingan ada tajeng kerak, tajeng rame. Lah pandai ngalang kasat, mai adi, woi. Bang, bang, bang. Mangkin tiang ngiringang udah, Bang. Bang, bang. Ada sing tentu. Dadi bisa Déwa jani sing ngiringang aé kan Déwa. Ya aku, wénten raosé Ibu Agung, dia kan karingan mangkin kan dados ijek-ijek. Tapi dong rumen raosé Ibu Agung, Ibu Agung nak mau lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, dia sing dadi. Wéh, dadi. Wéh, Bang. Oke. Bang, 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 jangan kéné kok. Yén udah percaya, lurus. Ngiring, Bang, ngiring, Bang, nggih. Sampun punika, Bang, Nah, itu cocok. Tapi sana dua sini. Aduh, iwang-iwang, aduh. Tapi sana dua sini. Asal aja bertajan. Ada berjalan si Unyil. Jeneng bagus. Tiang, Bu. Kita masih jeneng ayu, putrane Bu sayang, tak Ibu Kidul. Dong ngudiang gerada, gerudung buka kene bicara. Anak ada apa, aku sudah. Iki, Bu. Iya, ati tumben jani ajak titiang petajen, jang madak sara ipun kenyang ngiringang titiang. Yen kengken kate nulungan mau yang mangkin titiang petajen kan ngajak ati, sinah kekalah titiang mau. Ya pasti kalah titiang mau. Ai, Bu. Tapi, Bu, kan Ibu nih kan jangan ada kija-kija ya, ada nih mangkin. Tiang kan ngiringang raos ipun, nih, tiang ada paksa, nah, kalau jangan aku, Bu. Saja kita Paman Topo. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, hah? Jangan lo lah bungut ini, Ibu, Ibu. Wéh, yén cai dot ibu kén gon gaé, pidan di puri nak kadang iban dini. Sampun tu di tiang di puri nekad tu. Puri apa? Puri Raharja tu. Eh, kok kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang waké ngomong. Oké. Bin mani yang ibu tadi. Eh, ibu yang ibu, ibu yang ini, ibu yang ini, dong yang ibu, ah. Oh, iya, yang ibu sih melinggih nih. Hei! Bapak. Nyaru. Boleh. Nyajang sandang parekan, engkén? Seledang suba adakang golék, gelah, pang malinggih ditu di dong telu dadi yang ibu kéto. Welang purun kén ibu yang ibu, yang welang purun. Parekan sing bisa matur. Yén dingeh kapining banyak-banyak gelah di jaba puri, ci kuda lekatin gelahé. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan di puri. Anutang ibané, sesana manut linggih, linggih manut sesana kéto antesné cai matur. Kénkén cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat. Kénkén benehné cai ngraos ngajak nyama brayun-brayu warginé di jaba puri. Pang sing sangkaning cai maka dadua. Rered kori baraké dini di puri pejarakan, tawang? Pura Ratu. Nih, masih kéto. Ragat ngitungang matajen. Yén sesai-sai buka kéné palaksanan i déwané, bin pidan i déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bin besikné, yén ada panjak i déwané, nunas pamargi, ngelah ya wicara di jaba puri, i déwa dadi sang awrat. Ina pan i déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak i déwané. Yén kakéné déwa sing nyak mrajang léwéngan, yén kakéné. Ul, ul, wé naon ibuné, ul, ul. Ini ibuné. Tapi bener ngomong. Oh, nggih, nggih, nggih. Makasih kéné, Céné. Diolas pirengang san baos ibuné. Dojo sesai-sainé. Acepok tinda gugu dek raos ibuné. Melajah i déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buat lakar ngisiang gumi dek mani buang. Nah, utang baos ibuné né jani sing dadi. Apan ada suala patra. Paulukan pengalaman. Nih, pinaka arin i déwané kalamar uli puri Kauripan. Jadi kenapa lu? Wah, benar, kayak gitu. Aduh. Aduh, masih ngangguan. Aduh, ngangguan. Aduh, ngangguan kayak anak ukuran gelah nih. Iya. Macam rabi, aduh. Benar. Wah, kayak udah pasti. Iya. Nampah banyak ngundang céléng. Aduh. Apa badé, apa badé? Yén. Nampah céléng ngundang banjar. Aduh, apa maksudnya? Oh, suwun malu matajen, dia malu dia matajen. Sayaga malu nyén nawang bin mani atau bin puang rauh panglamaris, iraga suba sayaga nami. Nggih. Nggih, nggih, sampun-sampun nika. Oh, dia lu. Jani kéné, yang suud lah matajen oleh jani. Aduh. Eh, siapa ada modal isuk kan mau ngoceh? Jangan lebar. Lebar. Ini kurang anak. Banyak dia. Yang tampak. Nggih. Anggén Karangasem, anggén Komoh, anggén Lawar Plek. Nggih, Satya Dewi Ari. Nggih. Apa suba kéto? Memayas, mayas, nggih. Déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh, iya, kita masih toko. Iya. Saya ada yang lihat. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Eh, Bang, ida dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Bang taén ngaé komoh. Komoh. Jagainang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangané pang nyilem di komoh. Yo, pinaka pura Ratu Luwih. Lah, hah? Yuk. Sakadi kawéntenan Ida Sang Hyang Surya kalambating antuk nika. Pawasana ucem suba bawalué. Napi menawi ta wénten sukseka ring sajeroning pikayun, durus nika yang titiang mangda titiang tatas uning daging kayun Kor Déwa Ratu Bagong Manusia. Paman Anom, nang kena-kenaan. Putrang gelas. Sawatara ada suba turunan kami ningalin puri. Kéwala kaya kejani dan konen mawali. Patut kadi kayun Palungguh Kor Déwa. Rasa sampun lintangan ring tigang sasih, Ida Déwa Agung Putra durung wénten wali tangkil mriki ka puri. Sané mangkin sapunapi antuk mati kayun. Titiang taler mamanah, ajerih ring kawéntenan pamargin Ida Yana. Réhning titiang kantun inget sapunapi atur pangabih jero ipun Yagung. Sira uning kawéntenanipun ing kawinaya nyengkalen Ida Yana kadi asapunika yén pamanah antuk titiang durus Kor Déwa mati kayun Ratu Agung. Kadang kelangan ing putrang gelas. Liwat pamargin putrang gelas. Éngkén dadi pun ada. Paman, kan kena-kena. Mas Lugra, adi mangkin titiang nanginin Kor Déwa sampun matangi. Yén kantun meneng raris ring puri nénten puri kawéntenan pamargin Yana, menawi kawéntenan Idané. Mangguh sengkala, mangguh kasinangkaonan irika ring tengahing margi sapuniki antuk. Ngiring sané mangkin matilar saking purian, luruh tut pamargin Ida Yana titiang ngiring pamargin Kor Déwa. Nah, yén kéto lah, pang digelis, pang sida ketemu anak ibu. Dumugi wénten pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi durus titiang. Nah, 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 nah. Ini durus. Samayang pisan Ratu Agung Putri. Asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan ring pondok, boning sabeh-sabeh. Wastu nyerot Palungguh Cokor Déwa sami wau. Kemasak sama yang berlalu. Jadi, bersama menggelar lakon andan déwék kanda mapan aja nih, Jeng. Kayun gelah. Kering belik itu luput liu, ujan-ujan. Pasti déwék kanda. Jero. Ratu Agung. Kéwanten ampura yang pisan. Duaning asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan. Kaon pisan, dong gumanti ring jagat Palungguh Cokor Déwa. Sing ada bukti gitu, nang ayo. Yén yang mundur, pemelahan berkeamanan ini, yén sing kudu, jangan mati. Belum mati nantang. Yén iriki ring pondok, nika gumanti wantah dadi nasi tiang Ratu Déwa. Ini sebuah aja. Mun rasa yang jelas, ngantenang buat pertama nane itu. Ibu putih, mau pundung tuh putih. Gumanti patut pisan. Iya, barang masih menurut, perlu. Ada bunga putih tadi. Ngedang kembang rasa yang jelas. Waduh. Rasa sebet yang mirip kenah itu. Dados Palungguh Cokor Déwa ngenika sapunika. Yén rasa yang jelas itu, no. Inggih. Rasa jangjang-jangjang jalan yén. Duaning rumasa ring padéwékan, rupa, arta, kedemawenan. Nak gumanti lakar ngisep isané bunga, Do. Ratu Déwagung. Yukti madaging sakadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Indayang ngalih Palungguh Cokor Déwa. Ipun isekan. Sarinipun sampun gumanti mentik. Meled pisan gumanti manah ipun isekan. Mangda prasida kamulilingan isekan sarinipun isekan. Sané tejaning baosan Palungguh Cokor Déwa sané wau. Mula gumanti meled angkén. Dados meled pisan ipun kamulilingan. Inggih, nénten sahasa ipun ngisep sarinipun isekan, dados drika manten makemah. Sujatiné to gumanti lakar pang ngisep sarinipun bunga, mana mirip nak ilu, nak ilu. Yén tiang menika kantos néngél sarin sekaré, dados nénten dados. Iya, umpamanya jelas ya, kalau. Beli kan. Tangan gelah. Ibu ngendang kemangkep. Buatan. Ampurayang pisan titiang putra. Mawali gumanti bebaosan sané wau. Risampun wénten wecanan Palungguh Cokor Déwa sapunika ring titiang putra. Duaning titiang wantah wong dusun. Nambet titiang kalangkung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa mabaos sapunika ring titiang. Lanjut raos sing puput itu. Sing gede. Udah terus tidak bagus nih, jenengan gelah. Sugihan gelah mawinan nuh ngraos buka ketot jenengan. Ah, nénten. Boya sapunika Ratu Agung. Kawiaktian. Titiang naler gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten duaning rumasa ring nambet titiang kalangkung. Menawi kakayun Palungguh Cokor Déwa nuénang sahan katambetan titiang. Duaning ajian manah titiang. Pang gumantiné sujatiné nawang kéngkén sujatiné ada sajeroning gambar. Yén rasa yang lain, rasa asli lah sing pangan déwékan kita. Rasa yang mati baru. Yén dadi jem mula-mula si Dewi nu kelawan lah. Gumanti cara batu pulang betul. Sida lho. Sang ledang Palungguh Cokor Déwa gumanti lungsur titiang pisan. Titiang gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Titiang mirengang Palungguh Cokor Déwa. Gumanti patuh. Gumanti sekan. Cara raos ini mengerti. Indayang sampun ampun. Dados iriki kekeniang titiang Palungguh Cokor Déwa. Sué sampun Palungguh Cokor Déwa madinas saking griya. Saja merupakan gumanti matur. Gelah ninggal badan puri Tuala. Dadi diponokné gumantiné rasa liang kayun gelah mawinan gelah tusing yén gelah gelah wali man. Kemudian ada paman ngantos neked di pondok. Mangkin, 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 dumun Ratu Agung Putra. Rauh ké titiang iriki wantah kasuksara antuk Ida Dwagung. Sangkané I Aji ngutus déwék paman. Duaning sampun sué nénten wénten metulah wali ring puri, sané mangkin titiang kasuksara mendak Palungguh Cokor Déwa sakémaon. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ring jagat Pajarakan, duaning Ida Déwa Agung Lingsir sampun nyantos rika. Anu, anu, dong Aji suba ada di Pajarakan kéto. Terus mawinan Paman kutus nangkilang gelah. Nah, hah? Di semua dia. Pajarakan, Pajarakan. Sini, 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 Ratu Déwa Agung Lingsir. Duaning Ida Lingsir suba ada di Pajarakan, wah, ada di Jogja. Di sang sang. Nah, ben pidan ja. Di subané usan Pajarakan, pasti gelah bakal mai ka pondok to. Duaning gumanti kadian sapunika, gumanti bicara. Leresan Palungguh Cokor Déwa menika mangkin memati. Kéwanten élingang pisan. Sapunapi runtuh baos Palungguh Cokor Déwa wau ring sikian. Titiang nyantos pangrauh Palungguh Cokor Déwa. Dengan sebenarnya masih dengan gumanti lakar mampu parut dengan yang benar. Itu benar. Pajarakan mana? Ada selamatan sang ya. Gede bapak ya, nah. Titiang, titiang malih di pos matur. Iya. Mak, masih jalan. Seperti jatuh sudah. Yo. Kéto yén benya bakal maraos kaping ayu. Sakéwala. Pang sing cara raosé uluh ring rupa, tanuluh ring anak. Yén sejatiné padéwékan ayué ada dini di tetamanan tur maning asri. Nah, matur pakai benya. Sadurungnyané lédangang titiang mati, yéning nénten iwang antuk titiang, Gusti gumanti pangabih linggih kalipun. Nah, bener, biar ya bang, kok pandai di kauripan, bang. Inggih. Titiang gumanti wantah milu kuda. Wénten titiang ring padukuhan Kandang Wangi. Dong ada ayuné lo kuda. Gumanti patut pisan. Ada dini di padukuhan Kandang Wangi. Gumanti patut. Nah, ini yo. Inggih. Rasa-rasa bemakelo aja Déwa Agung Putra, iringang benagan lo ke dini di padukuhan. Né jani rasa bedak bener, dot bener kali deh, yé, apa ke padukuhan. Yéning kadi asapunika pisaran kayun Gusti. Né mangkin titiang gumanti pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa simpang ring pondok titiang. Wénten alar raman titiang, wénten alar raden titiang ring pondok. Bang bener, masih bener nang ngetéh. Mesuang munyi nang buku kapining jero buku. Gumanti patut pisan. Walu kéné yu. Apan tumbén bener mai sing nawang ulung. Ayu patut malunan, bener nurin untuk ke jalan ayu. Burung titiang. Ya, dengan. Udah sari ya. Alah, amat, nyai bakal menyangkut ajak batu bangké di kauripan. Nén malu ya. Ah, cuy. Gusti. Ampurayang titiang nggih, Gusti. Malah gumanti manah titiang pacang mataken ring linggih Gusti. Tanpa sangkan, tanpa naang gumanti Gusti mayang-mayang titiang kadi wau. Indayang kayun Gusti. Nembé gumanti titiang prasida kapanggih ring anggan Gusti. Wicara napi tan wénten titiang ngiringang Gusti. Dumun dados sasapunika. Asapuniki pamargin Gustiné ring sikian titiang. Napi muang titiang, Gusti? Nggih. Tumbén Nyai kacunduk ajak I Arya Bang. Gumanti patut. Marasa nyiksik bulu, dija mirib pelihé. Gumanti patut. Kéné nah. Pelih Nyainé bas kaliwat. Bani Nyai langgana, paek Nyai ajak Dwagung Putra. Nyai tusing nawang. Dwagung Putra di kauripan mula kal jatuh karmang waké, kal jangkepang waké, ngajak Gusti Waké di pedalaman dalam. Dong élah, élah, kon Nyai nyilukang mayah tanpa tulang, béh, sing nawang pelih. Béh. Wau bukti kemana bukti? Wis sangkaning titiang bakti ring Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra naler suéca ring padéwékan titiang. Nika ngawainang Pak Gusti Bramantya ring paukudan titiang sapunika. Gusti. Bas banget gumanti Gusti ngulurin kayun Gusti. Mangda pragina jangkep Ida Dwagung Putra ngiringang putri pajarakané. Énggal kayuné Gusti. Yéning jangkep alaki rabi, nénten kanulurin antuk salulut asih, napi pacang panyabosné, Gusti? Inggih. Bos kaliwat subaktin Nyainé. Apan Ida Dwagung Putra kaliwat suéca kéto. Duman. Nah, né ané jani, suécan waké rasané. Udah sari, Nyai. Né, Bang, Nyai nawang nyén kasujatian ya, Bang. Né, aduh, panjenengan wakéné. Semeti Bang, mula bakal macet jiwa prabanan Nyai. Nu angkihan Nyainé klebit-klebit kuwi gedé. Dani suba tanah mah, Bang Nyai nawang, nyén sujatian Bang. Né pertanyaan Nyai. Nyén Sawira. Jeg ketawang main jeg kebut di Nyai Bang. Bo mati buin besik, ané mula lakar. Nanakin kéngkén tenang ya. Kéwala waké kondén parama suka. Sekondén waké ngidang mesigang pajalakan lawan kami.